thoidam daobo, Tingwang niu thoikhaibo jat, lungkhang chabonmai lungtan, chaken hina wi machang. Lungchun singlamsu chaplu kemsulo kawi phikem, namik rapad lungsulo Liangmai nang jat nang dile. Insungjiu bamra wan ma, marakjiu tienrabo wan. Insungjiu ji bamra ma, maranjiu lungrabo wan. Pating pawan tadbo kum, tasi ningting wimai pa. Pating pawan tadbo kum, Liangmai nadi wi nkiu khang. Rapiu ga mangiu khailu masuang jon sukhe. Papi paga thiumaidung naliutu malum. Jukhailo, katikhailo, majibo, kawiboga, chabonnamai aliudi ningtingjiu karam khe, tenkhe chuncham ben guaklu. Thoidam daone Liangmaina. Centenary gu celebration leng chakang kam kre bam thade. Yo, kam bamme, dam kia bam pide kam si bamme. Wangkenbo haibo Liangmai Christian Centenary Celebration gu haise pating deganiu haoralo, deganiu de katang loibolo. Haibo Liangmai Christian Centenary haise jengtung 15 chake hiu 2023 nai welcome bamsune, kachangi haise jengtung 16, 17, jengnia thiujiu changi lejiu jengtung 18 chake hiu 2023 nai se npe lansune. Wai, haibo gu hall haise chamai khangdejiu capacity leng taliu khai bamlo, macha bamlo. Aliu haibo hall haise Centenary Leading Choir chamai 500 lungga simaidungra pulpit lamphan, kaku lamphan paliu leng tamsing khai misune. Chiudi congregation thiujiu chamai 8000 ri lamphan tao kasuibo leng aliu kaden bamme. Koi changam tadki kubam haise, chamai thoi wangkam karen bam haise, dechiubo jaiga namnam gu thiu kam ma pating dechiubo jai reluni kam bamlo. Aliu haise LNBAM Centre Church niu host ra thiubo-e, chiudi haibo changam kam haise kuala tamsinjiu haibo town churches ga kabam maidungtu kuala member thiukhailu, kuala ronna kamwang tanglang mijiu haibo wanjeng kabambo churches maidungtu haibo hall thiuboga malum khaijiu nai machang ju kadad lejiu tadkiu bamme. Thank you de. Chiusai speaker haise, centenary celebration gu speaker haise, saosaoniu kamkhai raleng kamkhai bamlo. Haibo centenary gu speaker leng aliu mai mathiuniu macham lejiu aliu khuan kathiumainiu kamsai widiang ra-e chiujiu mai kilad kathiumaidung ku makjiu haise kam bamme. Sijeng gasu aliu Liangmai gu, Liangmai Baptist Aruang chiujiu LBA Nagaland gu Executive Secretary Reverend Kitanwi haisitu speaker leng khai bamme. Paniaboga sai aliu Manipur mana thiujiu Reverend Doctor Peter Thiumai panaitu main speaker leng thiujiu malum khai bamme. Okay, kanam thuboga phuirabo viewers maidung leng nang di centenary gu lam, wangkenbo centenary gu lamga degu lad dinkhai nilo. Centenary haise aliu Liangmai kasu leng taliu khai bamme. Haiga si organize thiubora Liangmai Naga Baptist Association niu organize thiubo-e. Chiudi Liangmai kasumai mathiu denomination tamtambo kabam maidungtu di chiujiu pijiu wangjao machang khai khe chiujiu Manipur ga kabambo Liangmai mathiu leng kadin khai bamme. Nkiu diangjiu haiga special invitation haise Liangmai Baptist Aruang Nagaland lam state katambo paliu state wise thiujiu katam kami maidung tudi aliu special thiujiu, pastor maidung thiu tudi kukhaijiu wang padam lungcham khaira leng chiujiu kadin bamme. Wai lamtu thainai wangkinbo gu centenary celebration leijeng gasuniu thainai chiujiu Liangmai gasu wangjiu haibo gu chagi ga padam leijeng gasuniu thainai hall di chiujiu aliu keng ga wangjiu kamjiu bamme, chakam kamjiu bamme, gu kamsibo, madia katam katambo wajiu ga kupalujiu, lam katam katambo su wanglujiu chiujiu daikhan daikhan ga wangjiu chamai haise saomajiu haibo gu problem kapi alun wi khaira leng. Jeng gasuniu haibo gu centenary haise malun wi lakha aliu chagibo jeng gasuniu mai hina haise haibo gu bamkam khatdi haibo gu bammi tu haise agunbo khatdi jaokhai kanibo niu lungchun niu phuibo bamjiu bamkam paliu ga kungbo wajiu bamdi sikumbo hina se saokhaijiu thainai chiujiu wangjiu hall haise wajiu ga chamai wangjiu tienjiu chiujiu madam haise bamme. Mai hina chiu wangjiu gasu enjoy haise thiujiu bamme. Sikumjiu saokumai, phumlingmai, kilomai, wangtang bammai, singna hamaidung chamai haijiu khatdi bamlu wi-e. Sikummaidungdi haichiujiu haikumbo program haise mai hina jiu chakhuang thiukhaijiu khatdi chiu wangjiu gasu wangjiu madam lutang bammai hina wangjiu lukhaijiu hall di thiukha khaikhe. Khatdi tu changam katam tambo kamsui hina janiu cooperation bijiu tien thiu cham khaikhe. Haibo gu Liangmai gu centenary celebration haise aliu mai khangkhat leng gu rabo-ge. Chiudi aliu Liangmai gasu aliu mathiu leng haise aliu Tingwang niu suikhaijiu aliu mathiu leng gu wibo pikhaijiu aliu marangjiu bam ramme. Siniu haikumbo gu mai khatnadi jaotang lulang mide, maksai wang lulang mide, maksai jao lulang mide chiubo si thiumi makjiu haikumbo gu pawan kawibo haise mai hina madam pijiu Tingwang gu thoidam haise mathiu leng chamradi kamkhai. Saokumai wangjiu jaotang lu makhamai, hall ga wangjiu thiutang lulangmai bamdi program naira mai hina wangjiu madam luwijiu lujiu aliu Liangmai gu Tingwang gu Khrista gu lutao lu kum kai khat tam lubo gu pawan se aliu thainai haibo program gasuniu mai hina Tingwang jeng gasu aliu leng macham khaijiu thoidam haise mathiu nangtu lukhai chiubo haise agu chaduibo champao thiujiu mai hina tu thoikiubo khatdi kukhaibo khatdi program gu wangjiu madam luwijiu lu raleng tu chiujiu dintao khai. Haibo centenary celebration haise aliu wangtang lubo haise aliu sanwi-de. Haibo celebration wang adao kalungra aliu sanwi-de. Masuang, aliu gu LNBA gu former Executive Secretary Reverend H Newmai di haise ngaotang lu makjiu palung niujiu, mailung niu-e, padi haiga jaokhai sai wirabo-e. Sibosai aliu gu Bible translator N.K. Singh di haise jaokhai sai wirabo-e, chiudi paringting loirai mine. Sibosai aram Rianglong gu pastor Tanliabo, Reverend Tanliabo padi, haichiujiu haibo gu celebration wang mana kim maga, paliu kadenjiu bam maga, padi paringting loi mijiu alung makbo di bamme. Siniu haibo gu celebration wang paringting loikhai makjiu, marasa thiuniu makjiu wang adao kalung maidungra mao makjiu wangkhai karenu, npuimai npiumai kating kana, Liangmai gasutu haise ku bambo-e, invite thiujiu bambo-e, siniu mai haibo gu celebration kachiu mai hinase wangjiu jaokhai sai wine chiubo ira maning-e. Haibo gu celebration haise wijiu changi luraleng, paleng paleng, pabam pabam gasu, haichiujiu kakheng di thiujiu haibo gu celebration haise tathui luraleng aliu mathiu karam khe chiubo dinkhai ni-e. Tingwang gu lungsa pen gasu nan thainai LNBM Central Church mai khatdi aram Kualuangmai Centenary Hall hai thiubo jeng makai ronna mina. Haiga haibo hall haise chamai 8000 ngura kamba. Tajiu hailam leading choir dung chamai 500, 600 ngura kamba hai stage, haiga hailam di VIP maidung. Hai palung gase aliu chamai 8000 kumbo ngura ne kamba. Siniu Liangmai Church gasu akhangmai, aliumai, maipuimai, maipiumai, Tingwang gu lungsa pen gasuniu kumbo tingkum 100 gu second ngi wangtang manai npamjiu mai hina wangjiu Tingwang tu thuonkhe, Tingwang maken kam madi lukhe, mai hina wangjiu thoidam dao lukhe chiubo ladkeng haise mathiu khuga din madu pakhai-e. Liangmai Christian Centenary ni leng jangna nai machang changam kam mak kasabo hina changam kamjiu bamme. Haijengniu haibo hall maksai haibo pam haise mathiuna kam maningbora mai 8000, 9000 wangjiu changi raleng, Tingwang gu phuicham raleng kaden bambo pamga mathiu Tingwang tao phuikhaijiu Tingwang gu thoidam taora leng wangkhailo, si mathiu khuga kheng-e. Liu hai maksai tao lakge, liu bo. Centre Church dungniu sponsor ga hai 7 khe rabo. Ai, centenary la jeng kadin bam de, Centre Church dungniu haise. Tai maksui ta kara le. Wangdi wang mui sui wang hai lo, kadin mui khai bam de. Arrangement mai sakrim niu kumna kadin khai me bam ram de. Bam ta ji di. Mai kumji wi ma di ngam dana kam me. Siniu. Mai hina wanglo. Centenary gu madam lu raleng kam khe. Aliu Tamenglong kabammai kiu gu bam de. Wang raleng lo. Haide aliu kam de, aliu missionary kam de. Wang mai hinang nam hiu ni wang khai wang. Wang ni, ni di wang khai lo. Kam wi kam me. Kam me ni. Pawan tadbo kum, tasi ningting wimai pa. Pating pawan tadbo kum, Liangmai nadi wi nkiu khang. Rapiu ga mangiu khailo masuang zon sukhe. Papi paga thiumaidung naliutu malum. Jukhailo, katikhailo, majibo, kawiboga, chabonnamai aliudi ningtingjiu karam khe, tenkhe chuncham ben guaklu. Thoidam daone Liangmai na. Nagu kawi kangam pipadlo. Nakam si